Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve sellim. Kardeşler, biz sihirçilik öşkürü turahında 2 video yazdırdık. Bu davamı bulhun. Çünkü qarayбыз, kişiler көп horovlar bire. Başkurtlarga din türkümünde bunun turala biz көп höylehek de barыбir kayber kişiler belki tыңламайдыр. Хәзерге заманда күбрәк видео карайдар бит инде. Карагастар, хоровдар күп бугас, ошонула карап койсундар. Кимгәлер бәлки файдаһы тиер. Ошо өшкөрү турасында видеоны карагандан соң, әлбиттә, күп кеше хораясак, бәлки хорайдыр да, өйдә сихир була аламы? Әгәр безнең өйдә берәй сихир табылса, без нимә эшләргә тиешбез дип әйт. Бу да мөһим. Чөнки без өйдә яшәйбез, өйдең исендә төрләмә була ала бит инде. Гомумән бу, кардәшләр, бик зур, озын мәсьәлә, айрым дәрес, мөхадара һәм итеп эшләргә уйласак, әлбиттә, күпкә һузылыр ине. Бер генә хәдискә аңлатма бирергә тырышсак та, ул 5 минут ала ла куя бит инде. Шуңа тагы ла нык кыскартырга тырышайык. Ысынлап та берәй кешегә енді хөсләтергә уйласалар, сихир ебәргә уйласалар, әлбиттә, уның өенә берәй нимә ташлап китүләре бар. Әгәр шул ысынлап та булган икән, кешегә нимә эшләргә? Был һорауга җавап бирмәс бурын, тәүдә, кардәшләр, баштан әйтеп китәйек. Мана кемнең өендә нимә була, кем утыра, кем яшәй, кем кереп сыга, ул һәрбер кешенең үзенә бәйле бит инде. Ошо өйдең хуҗаһына, Мына шуга ошо мәсьәлә турында ла әйтеп китәйек. Әгәр өйегезне кемдер бысраткан икән, берәй әшәкелек ташлап киткән, сихир шул исәптән, бында кем гаепле? Ташлаган, ана шул ташлаган сихирчылардан, һезгә явызлык теләгән кешеләрдән хакланырга кирәк, әлбиттә. Ләкин өйдең хуҗаһы һез бит. Уның исендә нимә булганы һезгә бәйле, Мына күз алдына китерәйек, берәй кеше табибка килде ла, шундай һорау бирә, Мана минең яман тештәр бысрап китте. Нимә эшләргә икән мин, әллә бүген теш тазартып алырга микән? Әлбиттә, бүген генә түгел, һин тешеңде кай вакыт, бәлки көнне 3 тапкыр тазартырга тиешең. Менә шулай ук өй. Уйламагыз, елына берде мулланы сакырдым да, ул 5 минут нимәлер укыңла, безнең өй тазарды, башка бысрамай дип. Юк. Өйдең нинди булуы, физик, матди, рухи тазалык ул һезгә бәйле. Шуга өйгә теләһенмә кирмәһен өчен, кардәшләр, һез үзегез дингә якынрак булырга тиешегез. Мөмкин кадәр әз генә диндарлык, тәкъва һездә булырга тиеш. Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләрендә әйтелгән бит инде. Әгәр кеше, мәсәлән, Коръән укымаһа, уның өйе ташландык өй һымак тиелгән, Һәм шулай әйтелгән, өегездә намаздарды кылыгыз, өйҙәрегеҙ ҡәбер һымак булып китмәһен дигән хәдис бар. Был хәдистә нимә тураһында әйтелә? Әлбиттә, нәфил намаҙҙар, сөннәт намаҙҙары, сөнки фарыз намаҙҙарҙы мәсеттәрҙә күберәк ҡылырға тейелгән, өйҙең эсендә мына төрлө нәфил намаҙҙар ҡылынырға тейеш. Тимәк, был хәдистән күренеп тора, аңлашыла. Әгәр өйҙә кеше намаҙ ҡылмай икән, тимәк, уның өйө ҡәбер һымак була, Шулай уҡ Ҡөрьәндә уҡылмаһа, был ташландыҡ буш өй һымак. Мына күренеп тора бит инде. Ҡыҫҡаһы, ошо хәдистәрҙе генә алһаҡ та, беҙҙең өй матур, таҙа, рухи яҡтан яҡшы булһын өсөн, беҙ намаҙҙарҙы, Ҡөрьәнде уҡырға тейешбеҙ. Әйтмәгән бит бында Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаһу алейһи ва саллям, эй мосолмандар, исмаһам, йылына бер Ҡөрьән уҡыусыны саҡырығыҙ дип. Бармы шундай хәдис? Юҡ, әлбиттә. Һеҙгә төбәп әйтелгән. Өйөгөҙҙә намаҙҙар ҡылығыҙ, Ҡөрьән уҡығыҙ тейелгән, Шулай уҡ мына һеҙҙең өйөгөҙгә кереп, әгәр кемдер нимәлер ташлап китә ала икән, ниндәйҙер сихырын эшләп, ендәрҙе хөсләтеп,
Мына һорау, был кеше һеҙҙең өйөгөҙгә нисек килеп ингән һуң? Тимәк, ул һеҙҙең эргәгеҙҙә йөрөй. Һеҙҙең эргәгеҙҙә йөргәс, тимәк, һеҙ дә ана шул кеше һымаҡ. Яуыз кеше һеҙҙең дуҫығыҙ булғас, тимәк, һеҙҙә лә яуызлыҡ бар. Был бит инде бик ябай хәҡиҡәт. Элек-электән әйтелгән. Ислам дине теге хәдистәрҙә, Ҡөрьәндә генә түгел, төрлө хатта фәлсәфә әһеле хатта бының турала күп һөйләгән. Һинең дуҫың инде, һин дә шулай. Әгәр һинең өйөңә кемдер килеп нимәлер ташлап, өрөп, сихырлап йөрөй икән, тимәк, был һинең дуҫың, һинең эргәлә йөрөгән кеше, хатта туғаның булһа ла бит. Пәйғәмбәрбез саллаллаху алейһи ва сәлләм әйткән, булһын һинең дуҫың тик тәҡвәле кеше, тәҡи, һәм һинең ризығыңды ла тик тәҡвәле кеше ашаһын. Һәм яуыз кешеләрҙән йыраҡ булыу тураһында, йыраҡ йөрөү тураһында хәдистәр бик күп, ҡәрҙәшләр. Бының турала ла беҙ күп аңлаттыҡ. Кеше үҙенең иң яҡын дуҫының динендә тейелгән. Шул эргә-тирәгеҙҙе таҙартығыҙ шул иҫәптән яуыз кешеләрҙән. Хатта мына бер тамсы шик булырға тейеш түгел һеҙҙә теге йә был кеше тураһында, хатта туғанығыҙ булһа ла. Өйөгөҙҙә ниндәйҙер насар нәмә табылды икән, һорағыҙ ҙа, ул ҡайҙан килеп сыҡҡан? Туғанығыҙ булһа ла, ул ҡәйнәгеҙме, киленегеҙме, ике туғанығыҙмы, тимәк, һеҙҙең эргәлә йөрөй. Эргәлә йөрөгәс, ул ана шул яуыз кешегә, диндар кешегә тартыла бит инде. Мына шул мөһим. Тимәк, Ҡөрьәндәрҙе өйөгөҙҙә, өйҙәрегеҙҙә уҡығыҙ. Намаҙҙарығыҙҙы, нәфел намаҙҙарығыҙҙы ҡылығыҙ. Мөмкинселек булмаһа, фарыз намаҙҙарығыҙҙы ла ҡатындарығыҙ, балаларығыҙ менән ҡылаһығыҙ. Мана шул бик көслө сара. Үҙегеҙгә һаҡланып йөрөү тураһында беҙ күп аңлаттыҡ. Кеше тәһәрәт менән, зикерҙәр менән, ураҙаһы менән, намаҙҙары менән йөрөһә, уға, әлбиттә, ендәрҙең килеп ҡағылыуы бик үк ихтимал түгел. Артабан, мына эргә-тирәләге кешеләрҙе нисектер дөрөҫ тәртипкә һалғандан һуң да барыбер нимәлер табыла икән өйөгөҙҙә. Был нимә була ала, нимәгә иғтибар итергәрәк? Әгәр кемдер берәй сихыр ташлап китһә, ҡәрҙәштәр, ул барыбер берәй шәй, предмет була бит инде. Сихырҙы бит төрлө сәс, тырнаҡ, әллә инде унда һаһыған йомортҡа, ҡан һәм башҡа шуның һымаҡ нәмәләр аша эшләйҙәр. Әгәр кешегә енде хөсләтергә булһалар, ул бит инде ябай эш түгел. Һәр бер кеше үҙе эшләй алмай. Аңлаттыҡ бит инде, сихырсыға баралар, сихырсыға ниндәйҙер талап, заказ ҡуялар, был сихырсы унда әллә нимәләрен эшләп был кешегә бирә, был кеше китереп ана шул сихырларға теләгән кешеһенә ташлай, һалып китә һәм башҡаһы. Мана шундай бер оҙон процесс. Әгәр өйөгөҙҙә берәй сәйер нәмәләр табылды ти, нимә һымаҡ? Мана мин әҙерләп ҡуйҙым да, ҡәрҙәштәр. Энә булһа бәләкәй булыр ине, шуға мин ҙур итеп алдым. Мына ошондай энә урынына шиш таяҡтан. Мына күҙ алдына китерегеҙ, ошо мәҫәлән энә. Энәне ҡарайығыҙ, энәгә нимәлер бәйләнгән, нимәлер тығылған, сәселгән. Мына был ниндәйҙер баланың уйынсығы була алмай. Кемдеңдер кәрәкле нәмәһе була алмай. Сәстең заколкаһымы. Мына ошондайыраҡ нәмәләр тапһағыҙ, башҡа аҡылға һыймаған. Был кемгә кәрәк булды икән ул? Нимәгә бына? Нимә ул был? Мына кем бала уйнағанға оҡшамаған, кәрәкле бер нәмәнең өлөшөнә оҡшамаған, ҡыҫҡаһы башҡа һыймаған, әллә инде мантыҡһыҙ, нелогичный нәмә. Әгәр тапһағыҙ бит, уйланыр кәрәк. Быны мин миҫал итеп кенә китерҙем. Күргән, уҡыған, фотоларын күргән нәмәләрҙән. Мәҫәлән, энәне алдығыҙ, ҡарайығыҙ, әллә инде епте күп төйөндәр бар. Мана шулай була. 70 күп төйөн. Бала уйнап ултырһа ла, шул хаттым ул ыҙалап ултырмай, төйөндәр эшләп. Мана шундай нәмә. Берәй ҡағыҙ, мәҫәлән. Ҡағыҙҙы асып ҡарайығыҙ, бында әллә нимәләр яҙылған. Ҡараһаң, хәреф һымаҡ, хәрефкә лә оҡшамаған.
ләкин кемдер язып утырган. Ысынапта теге айырым һүҙҙәр һымаҡ, ләкин ҡыҫҡаһы нимәлер. Нимә икән был тип аптырап ултырабыҙ бит инде. Ошондай нәмәләрҙе тапһағыҙ, тимәк был сихыр. Бындай нәмәне шунда уҡ апарып теге утҡа яғып, юҡҡа сығарып, йә утҡа яға алмайһығыҙ икән, тәрән, берәй соҡорға һалып, әлбиттә тәүҙә уны мөмкин ҡәҙәр юҡ итергәрәк, теге юйып, тапап, яндырып, күмеп, шундай нәмәләр. Был берәй сәйер предметтар, шәйҙәр. Һәм шулай уҡ була ҡайһы ваҡыт теге кемгә сихыр эшләргә теләйҙәр, шуның берәй әйбере юғала ла, аҙаҡ килеп сыға. Тимәк, әйттек бит иң башта. Тимәк, ниндәйҙер эргәлә йөргән кешегеҙ, шул һеҙҙең эс күлдәгегеҙҙе, берәй салбарығыҙҙы, унда хатта нәскигеҙҙе алып китә лә, нимәлер эшләй ҙә, сихырлай ҙа, сихырсыға апарып теләһенемә, шунан һеҙгә китереп бирә. Мына ҡайһы ваҡыт бер иҫкән төшкәнде әйтеп китәйек. Мына мәҫәлән салбар, ебет. Ҡарайығыҙ, салбарҙың ошо тирәһендә ҡырҡылған. Күрәгеҙме? Мәҫәлән. Һеҙҙең өйҙә, әйтәйек, бер бала юҡ, ҡайсы менән уйнамай. Һеҙ аптырайығыҙ бит инде, бәй, был нимә? Минең салбарҙы кемдер ҡырҡҡан да ошо тирәһендә. Йә бында, йә тубыҡ эргәһендә, был мөһим түгел. Ҡыҫҡаһы ҡайһылыр урыннан ҡырҡылған. Бәлки ул күлдәк, күлмәк булыр. Теге йөрәк эргәһе ҡырҡылған, унда ашҡаҙан эргәһендә ҡырҡылғанмы. Йә мәҫәлән берәй энә сәселгән, ҡан буялған, нисектер тегелгән, унда белмәйем. Ҡыҫҡаһы ниндәйҙер теге манипуляция яһағандар да, һеҙҙең берәй әйберегеҙгә китереп кире һалғандар. Сәйерме? Сәйер. Ошондай нәмәләр табылһа, ҡәрҙәштәр, тимәк, һеҙҙең өйгә сихыр ҡылырға маташалар. Ләкин маташтылар да, ул шунда уҡ һеҙгә зыян китерҙе тигән һүҙ гарантия буламы? Юҡ, булмай. Сөнки бына был нәмәләр борсолорға, ниндәйҙер теге һаҡланыу сараларын алырға бер ҙур сәбәп, әлбиттә, ләкин ҡурҡмағыҙ, шунда уҡ ҡурҡып китмәгеҙ, паникаға бирелмәгеҙ. Ошо нәмәне эшләгәндән һуң мотлаҡ һеҙ ауырып китәсәкһегеҙ, һеҙҙе сихырланылар тигән гарантия юҡ. Ләкин барыбер башығыҙға һалып ҡуйығыҙ. Тимәк, һеҙҙең эргәгеҙҙә ниндәйҙер яуыз кеше йөрөй. Әгәр күрҙегеҙ икән, мана ошондай салбардымы, күлмәктеме, йә ошондай теге төрлө предметтарҙы китереп ташлағандар икән, шунда уҡ юҡ итәһегеҙ, яғағыҙ һәм һаҡлана башлайһығыҙ төрлө саралар менән. Ҡөрьән уҡыйығыҙ, зикер уҡыйығыҙ, өйөгөҙҙө таҙартағыҙ. Ошондай сәйер нәмәләрҙе тапҡандан һуң, ҡәрҙәштәр, бөтә өйөгөҙҙө ҡарап сығығыҙ, йыуығыҙ, һеперегеҙ, ниндәйҙер ярыҡтарға иғтибар итегеҙ. Бәлки берәй ярыҡта ниндәйҙер энә торалыр, ебет. Берәй яҙыу, мәҫәлән, йә ҡан ҡайҙалыр. Шуның маҡнымы инде. Әгәр өйөгөҙҙө тулыһынса таҙартағыҙ ҙа, Ҡөрьәндәр уҡып, зикерҙәр ҡылып, үҙегеҙҙе лә, йәшәгән йортоғоҙҙо ла, балаларығыҙҙы ла һаҡларға теләйһегеҙ, һис паникаға бирелергә ярамай. Ятҡан урынығыҙға иғтибар итегеҙ. Бәлки мендәр. Мына, әйткәндәй, беләгеҙме, берәй шикләнгән кешегеҙ булһа, ошо нәмәне тапҡандан һуң, барыбер ул кешенең берәй уйы була бит. Быны кем бирҙе әле ул? Кемдән һуң килеп сыҡты әле ул? Минең өйгә килгәндән һуң. Әлбиттә, быны бөтәһенә лә һөйләп йөрөргә кәрәкмәй. Сөнки кем белә, һеҙгә күп кешеләр керһә, һеҙ береһенә уйлайһығыҙ, ә ул икенсе кеше булып сығыр бит. Ләкин барыбер мана башығыҙҙа тотағыҙ. Мана ошо килгәндән һуң минең унда берәй кейемем юғалды, кейем юғалғас, шунан тағын килеп сыҡты, бер ере ҡырҡылғанмы унда, тегелгәнме, йыртылғанмы, мына шуларға иғтибар итәгеҙ бит. Һәм ошо һаҡланыу сараларын күрергә кәрәк. Мендәр, беҙҙә мендәр тиҙәр, яҫтыҡ инде бит. Яҫтыҡҡа ҡайһы ваҡыт тығып китәләр бит инде. Сөнки кеше йоҡлағанда барыбер теге баш аҫтына һала. Бәлки берәй энә торалыр, ҡайҙалыр. Ана шуның мараҡ нәмәләргә, ҡәрҙәштәр, иғтибар итегеҙ ҙә, өйөгөҙҙө таҙартып сығарығыҙ ҙа, һәм уйланығыҙ үҙегеҙ тураһы.
турала. Һеҙҙең тормошығыҙ дөрөҫ микән? Мына ошо нәмәлә, әгәр Алла Тәғәлә һеҙҙе ошо нәмә менән һынаған икән, тимәк һеҙҙең үҙегеҙҙә лә нимәлер бар. Нимәнелер, тимәк һеҙ үҙегеҙҙә үҙгәртергә тейешһегеҙ. 5 намаҙ ҡылағыҙмы? Юҡ. Мәҫәлән, намаҙға баҫыр кәрәк. Ҡөрьәнде йыш уҡыйһығыҙмы? Юҡ. Уҡый белһәм дә дөрөҫ уҡыйым микән? Зикр тигән нәмәне беләм микән? Мына ошоларҙың барыһында өйрәнергә тейешһегеҙ. Сөнки һеҙ үҙегеҙҙе һаҡлар өсөн генә эшләмәйһегеҙ, ә балаларығыҙ өсөн дә. Беҙ бит белмәйбеҙ, мына был сихырҙы кемгә төбәп эшләгәндәр, ниндәй талап, ниндәй заказ менән. Үҙе үлһен типме, ире китһен типме, берәй балаһына ҡағылһын типме. Был ҡурҡыныс нәмәләр, ҡәрҙәштәр. Шуға уйланығыҙ. Ултырмағыҙ унда. Ул юҡ ул нәмә, ундай нәмә ғүмере булмай, әкиәттәр. Һеҙҙең өсөн әкиәт, беҙҙең өсөн булар факт. Беҙ уларҙы бик күп тапҡыр күрҙек. Кемдер әкиәт тип һанар, аҙаҡ уны ҡотҡарырға тура килә. Теге бынан алдағы видеола күрһәткән һымаҡ уны. Ул бахырҙы өшкөрөп, аңлатып, ҡаҡҡылап, һуҡҡылап, ул еңелләмә түгел. Әйттек бит инде теге видеола. Ҡайһы ваҡыт айҙар, йылдар буйы һуҙыла. Ошо дауаланыу процессы шундай хәлгә эләкмәҫ өсөн алдан уҡ үҙебеҙҙе һаҡлап, Алла Тәғәләгә яҡын булып йәшәр кәрәк. Мына шулай ҡыҫҡаһы. Һеҙгә ҡыҫҡаса ғына аңлатып киттем. Өйҙәрегеҙҙе таҙа тотоғоҙ, яуыз кешеләр килмәһен. Хәҙистә әйтелгәнсә, ризығығыҙҙы тик диндар, тәҡвәле кешеләр ашаһын, һеҙҙең эргәгеҙҙә тик яҡшы кешеләр, саф мосолмандар йөрөһөн. Әгәр ниндәйҙер зарар һеҙгә ҡағылған икән, тиҙерәк бынан ҡотолорға насип итһен. Руҡия, дауаланыу сараларын үҙегеҙ белегеҙ, өйрәнегеҙ. Ошо беҙҙең теге параллель тормошта кемдәр йәшәй, ендәр тураһында күберәк өйрәнергә тырышығыҙ. Бының турала китаптар бик күп. Мәҫәлән, бер бәләкәй генә китапты видеоның аҙағында әйтеп ҡалайым. Острый меч, разящий колдунов. Острый меч, разящий колдунов. Русса әйтәм, сөнки башҡортсаға ул тәржемә ителмәгән. Ғөмүмән башҡорт телендә лә, татар телендә лә бының турала китаптар күп. Ярай, ҡәрҙәштәр, был юлла хаттым һуҙырға тырышманым. Һеҙгә максимум мәғлүмәт бирергә тырыштыҡ. Уңыштар бөтәгеҙгә лә. Һорауҙарығыҙҙы аҫта яҙығыҙ. Башҡорттарға дин төркөмөнә килегеҙ, уҡығыҙ, өйрәнегеҙ. Алла Тәғәлә һеҙгә 2 донъя бәхетен насип итһен. Әмин. Ассаламу алейкум.